Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e efiafi fakakoloa ko eni. Efiafi Pulelulu foki eni, ʻaho 9 ʻo Nōvema ʻo e 2016. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia ki he tokotaha kotoa pē ʻi he efiafi ni, ʻi he huafa ikuna pea mo e huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na feha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ta toe kau fakataha ai. Ko ʻetau polokalama ko e Tohi Tapu foki eni pea mo e Siasi Connection City Church. Pea pehē foki he Kalofiama Global Network, ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope ʻoku ke kau fakataha ʻi he muimui mai heʻetau polokalama Kalofiama, ko eni ʻetau ako Tohi Tapu ʻoku fakalele ʻi he pō ni. ʻA ia ko e kamata eni ʻa e ako Tohi Tapu ʻi he pō Pulelulu, ʻo e uike kotoa pē. Live stream atu eni he 8 ʻi he taimi ko ia ʻa Nuʻusila ni. Fakatauange pē, fai tāpuekina koe ʻe he ʻEiki, ko e feha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai, ta toe felōngoaki ʻi he ngaluope ʻi he ʻaho ni. ʻOfa ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. ʻOku ou laveʻi pē ko e ʻaho lahi foki eni ʻi ʻAmelika, pea pehē foki ʻi māmani kotoa. Koeʻuhi ko e lolotonga lele foki ʻa e fili palesiteni ko ia ʻo ʻAmelika. Ko ʻeku maʻu fakamuimui ʻoku kei taki foki ʻa Donald Trump ʻi he taimi ni, ka ʻoku teʻeki foki ke maʻu kātoa ʻa e ola, mahalo pē ko e ngaahi houa siʻi pē mei heni, pea ʻoku fai ʻa e talamonū ki he fili palesiteni ko ʻAmelika. Naʻe fai foki e lotu ki ai, pea naʻa tau lotu ki ai ko e hā pē ʻa e ola ko ia ʻo e fili, pea ko e tataki pē ia ʻa e ʻEiki, pea mahino pē foki ʻoku tuʻu telinga ʻa māmani kotoa ki he fili ko ia ʻa ʻAmelika. Ko e meʻa foki mālie ko e ngaahi savea ko ia ʻo e uike ni, pea pehē foki uike kuo ʻosi, naʻe kei taki muʻa pē foki ai ʻa e hoa ko eni ko Clinton ia. Ka ko e ʻohovale foki he ola ko e fili heʻene tūʻuta mai ko ia ki he taimi ni, ʻoku taki foki ʻa Trump. Naʻe ʻasi mai foki ʻa e lāpai foki ia ʻi he uike ni mai pe ko e uike ko ē kuo ʻosi, ʻo ne talamai ʻe ia, ko ʻene ʻosi maʻu ia he tohi ʻa Teutalōnome ʻi he Bible Code, ʻe maʻu ʻe Trump ia ʻa e fili. Pea ʻoku fakaʻohovale he ola ia ko eni, koeʻuhi naʻe mahino mai pē he ngaahi savea ʻe taki ʻa e fefine ko eni hoa ko ē ʻo Clinton ʻi he anga ko ē ngaahi savea ko ē he ola ko ē ngaahi fakaʻekeʻeke pea mo e ngaahi savea kimuʻa ko ē he fili. Ka ʻoku fakaʻohovale ʻaupito he taimi ni ʻoku lolotonga taki ʻa Donald Trump. Pea ʻoku tau lotu ia, ko hai te ne tataki ʻa ʻAmelika, pea ko ʻetau lotu ia ke fakamonūʻia ʻe he ʻEiki ʻa ʻAmelika, he koeʻuhi ko e taha e ngaahi fonua hau ʻo māmani ʻe uesia, pea ʻe hoko ia ko e tāpuaki ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani pea mo e kolope. Ko ia ʻoku fiemaʻu pē homou lotu, ke tau hoko atu e lotu maʻa e fonua ʻi ʻAmelika. Ka tau hanga muʻa ki he lotu, ka tau hoko atu ki heʻetau ako Tohi Tapu ko ia ʻo e pō ni. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia ke ke tāpuekina muʻa e folofola, pea mo e ako Tohi Tapu e pō ko eni, langilangiʻia pē ʻAfiona, ʻilonga ha taha ʻoku ne mamata mai he ngaluope, fai tāpuekina ia pea ke langilangiʻia ho huafa ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tohi ʻa Tangata Malanga, vahe ko ia hono 3, veesi ʻuluaki pea mo e 2, pe ko e tohi Koheleti, vahe 3, veesi ʻuluaki pea mo e 2. Te u lau atu he paaki foʻou, ʻa ia ko e tohi Koheleti eni, vahe 3, veesi ʻuluaki pea mo e 2, pe ko e paaki motuʻa ʻa Tōmasi Uēsī, ko e tohi ʻa Tangata Malanga, vahe 3, veesi ʻuluaki pea mo e 2. Te u lau atu he paaki foʻou ʻa e Uēsiliana, Koheleti, vahe 3, veesi ʻuluaki pea mo e 2. Ko e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotofa ki he feinga kotoa pē he lalolangi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e kaveinga pe ko e fakakaukau ʻetau ako Tohi Tapu ko ia ʻi he pō ni, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi, ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Kau toe fakaongo atu, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi, ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga, ʻoku ʻi ai ʻa e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Talanoa mālie e ongo veesi ko eni, pea ko e felau pehē ko e poto laulōtaha ʻa Solomone. ʻO ne fatu ʻa e fakakaukau he tohi ʻa Tangata Malanga, ko ʻene haʻu ke fakamāʻopoʻopo ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he fonongaʻanga pea ʻi he moʻui. Pea ne tānaki tuʻunga leva ʻa e fakakaukau ʻi he foʻi moʻoni ko eni ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi, ʻoku ʻi ai e kuonga, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa. Pehē kau poto mataotao, pe kau Bible scholar, ko e tohi Tangata Malanga, ko e hiki ʻe Solomone, kuo ne toulekeleka. Pea kuo ne okooko mai ʻene aʻusia heʻene moʻui, heʻene kei tupu hake, kei tamasiʻi, ʻalu hake ki he moʻui fakatalavou, aʻu ai ʻo matuʻotuʻa pea ko eni kuo hifo ʻa e taʻu. Pea ne fatu leva e tohi ʻa Tangata Malanga. Mou manatuʻi foki ko e tohi ʻiloa ē. ʻE pehē ko ē ʻe Solomone ko e vaʻinga e vaʻinga, ko e muna e muna e meʻa kotoa pē, ko e taha foki e ngaahi lea tefito e tohi ʻa Tangata Malanga mo e tohi ʻa Koheleti. ʻA ia ko e hanga ʻe Solomone ʻo fakamāʻopoʻopo e meʻa kotoa pē ʻo e moʻui ni, pea ne talamai, ko e muna e muna, ko e vaʻinga e vaʻinga. Ka ne fatu e vahe hono tolu ʻi he fakakaukau, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi, ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga, ʻoku ʻi ai pea mo e faʻahitaʻu ʻo e meʻa kotoa pē. Ko e faʻahitaʻu ko eni ʻoku ta ʻi ai, ʻa ia ko Nōvema eni, Tīsema, Sānuali, ʻoku taku foki ʻo ʻiloa ʻi māmani, ko e faʻahitaʻu eni, ko e faʻahitaʻu e Kilisimasi. Kamata ia ʻi Nōvema, Tīsema, mo Sānuali. ʻOku maʻu ʻi he savea ʻi he lotu fakakalisitiane, ko e faʻahitaʻu tō lalo fakalaumālie lahi taha eni. Ko e faʻahitaʻu eni ʻoku lahi ai e holomui ʻa e tokolahi mei he ʻEiki. Ko e faʻahitaʻu eni ʻoku lahi ai e vaivai fakalaumālie. Pea ko e pē hono ʻuhinga ia ʻona. ʻUhinga ʻuluaki, ko e faʻahitaʻu eni ʻoku lahi ʻaupito ai e ngaahi fakafiefia. Pea koeʻuhi ko e lahi ko ē e ngaahi fakafiefia ʻi Nōvema, Tīsema, Sānuali, e faʻahitaʻu e Kilisimasi. Pea faʻa faingofua leva ke faʻa hekea e tokolahi, ē, ʻalu, pea tafia e tokolahi he ngaahi taʻau, ʻalu pē ko ē, ʻalu, ʻalu ai pē. ʻO hē ai e tokolahi. ʻOku pehē ʻe he anga e savea, ʻoku toki faʻa fokifoki mai e tokolahi ia ki he lotu he laine ko ia ʻo Fēpueli. Manatuʻi kuo ʻosi atu e ngaahi meʻa kotoa pē, fokotuʻu e ako, foki ki he ngāue, toki kamata fakafokifoki mai e tokolahi ki he moʻui, ke hoko atu e moʻui mei Fēpueli ʻo aʻu ki ʻOkatopa. Ko ʻene tōtō pē ki Nōvema, kuo kamata ke hangē ko e lau, kuo kamata ke ʻasi mai fakatōtō lau, kamata ke fakamamaʻo atu e tokolahi mei he lotu, kamata e liʻaki lotu, kamata ke ʻauhia pe tafia. Koeʻuhi pē ko e lahi e ngaahi fakafiefia pea faingofua ke ʻauhia pea mole ai e tokolahi. ʻUhinga ʻuluaki ʻoku faʻa kovi ai ʻa e moʻui fakalaumālie ʻa e niʻihi he faʻahitaʻu e Kilisimasi. ʻUhinga hono ua ʻoku faʻa lahi ai e tō lalo e moʻui fakalaumālie he faʻahitaʻu Kilisimasi, fuʻu lahi e femoʻuekina. Lahi ʻaupito e femoʻuekina. Fekāmaki, lele ki hē, lele ki hē, ko e teu e Kilisimasi, ko e fakaʻosi taʻu, lahi hono ngaahi meʻa. Ko e fakaafe, ko e teu e hā, ngaahi meʻa fakafāmili, fakasiasi. Pea koeʻuhi ko e lahi ko ē ʻetau femoʻuekina, ʻo siʻisiʻi leva ai hotau taimi fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. Siʻi ʻaupito e taimi ia ke fai ha lotu, siʻi ʻaupito ke ha taimi ia ke fai ha lau folofola. Kuo ʻikai ke toe lava fai lotu ia mo e ʻaukai, he ko e ngaahi taimi kai foki, ngaahi taimi pē. Pea koeʻuhi ko e lahi ko ē e femoʻuekina, pea ʻoku faingofua leva ai ʻa e holo mo e vaivai, pea mole ai e faʻahinga vekeveke ko ia pea mo e holi ʻa e tokolahi ki he ʻEiki. ʻA e faʻahitaʻu ko eni ʻoku ta ʻi ai. Ko e faʻahitaʻu Kilisimasi, ko e faʻahitaʻu fiefia. Ko e faʻahitaʻu ia ʻoku nofo e tangata pisinisi ʻo fakaʻamu ke aʻu ko ē ki ai, he ko e taimi tuʻumālie kau pisinisi. Fakatau ai pula, ko e pekenene vai, ko e ngaahi meʻaʻofa. Pea ʻoho ai e tokolahi ʻo nau fakakaukau ko e Kilisimasi foki ia, ka ʻoku ʻikai foki ko e Kilisimasi. Ko e ngaahi naunau pē ia e Kilisimasi. Ka ʻoku ʻikai ko e ʻelito ia mo e uho e Kilisimasi. Ko e ʻelito e Kilisimasi ia, ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e faʻahitaʻu ia ʻoku ta ʻi ai. Ko e fakamatala mālie ʻoku ngāueʻaki ko ē he poto ko Solomone, talamai ʻe Solomone ʻoku ʻi ai ʻa e kuonga. ʻOku ʻi ai ʻa e taimi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e faʻahitaʻu. Ko ʻeku feinga ia ke liliu, pe fakakaukau ko ia e lea faka-Hepelū. ʻUluaki lea ena hiki e fakamotuʻa. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taimi ʻo e meʻa kotoa pē, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻi ai hotau taimi pea mo e ʻEiki. ʻOku ou laveʻi pē, pea ʻoku ʻikai ke puli, pea ko e moʻoni pē ʻetau femoʻuekina ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻo e ʻātakai. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻe kaungā Kalisitiane ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e mahuʻinga kiate kitautolu ʻa e ʻi ai haʻatau taimi fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. Ko hotau taimi fakafoʻituitui ko ē mo e ʻOtua ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kāinga. Pea ke fakatokangaʻi e foʻi moʻoni ko eni ʻi he moʻui faka-Kalisitiane. Ko hotau taimi fakafoʻituitui ko ē mo e ʻOtua, ko e taimi mahuʻinga ʻaupito ia he moʻui. Kiʻi taʻofi pē ai ka u fatu mai e foʻi fakakaukau ko eni. ʻOku ʻi ai ho taimi pea mo ho mali, ʻoku ʻi ai ho taimi pea mo e fānau. ʻOku ʻi ai e taimi ngāue, ʻoku ʻi ai e taimi ki he sio sipoti, ʻoku ʻi ai e taimi mohe. ʻOku ʻi ai hotau taimi he meʻa kotoa pē. Kapau leva ʻoku ʻi ai hotau taimi he ngaahi ʻātakai ko eni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo fakapapauʻi ʻoku ʻi ai hotau taimi pea mo e ʻEiki. Ko e taimi ko ē mo e ʻEiki, ko e taimi mahuʻinga taha ia. ʻOku mahuʻinga pē hoto taimi pea mo hoto mali, uaifi, husepāniti. Mahuʻinga ʻaupito pē ki hoto taimi mo e fānau, mahuʻinga ia taimi mohe, taimi sio sipoti, taimi shopping, taimi ʻeva. Mahuʻinga kotoa. Ka ʻoku ʻi ai ha foʻi taimi ʻoku mahulu hake ʻene mahuʻinga ʻi he kātoa e ngaahi taimi ko eni. Ko hoto taimi fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. Taimi mahuʻinga ia. Ko hono ʻuhinga ʻoku talamai ko ē ʻe Solomone, ʻoku ʻi ai ʻa e taimi, ʻo e meʻa kotoa pē. Pea kapau leva ko e taimi ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, ko e taimi eni ʻo e Kilisimasi, taimi fakafiefia eni. Neongo pē ʻetau femoʻuekina, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki ai ha kiʻi taimi, pea mo e ʻelito ko ia ʻo e Kilisimasi, mo e ʻuhinga momona tefito ʻo e Kilisimasi. ʻOku ʻikai ko e Kilisimasi ia ko e vala foʻou. ʻOku ʻikai ko e Kilisimasi ia ko e pekenene vai, ko e pula, ko e meʻaʻofa. ʻOku ʻikai ko e Kilisimasi ia ko ʻetau kai lelei. Neongo ʻoku lelei kotoa e ʻū meʻa ni, ko e ʻelito pea mo e uho ʻo e Kilisimasi ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Pea kapau leva ko Sīsū Kalaisi ʻa e ʻelito ʻo e Kilisimasi, ʻoku totonu ke ke vaheʻi hao taimi pea mo Sīsū. Mahuʻinga ʻaupito. Ko ʻeku talanoa eni ko ē ki he taimi, ko hoto taimi fakafoʻituitui pea mo e ʻEiki. ʻOku ou laveʻi pē ʻetau femoʻuekina mo e feleleʻaki mo ʻetau fekāmaaki. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke hanga ʻo set aside ha taimi, ko e taimi fakafoʻituitui ia mo e ʻOtua. Ko e taimi ia ke lotu. Ko e taimi ia ke lau folofola. Ko e taimi ia ke lotu mo e ʻaukai. Ko e taimi ia ke te attend he maʻunga kelesi. ʻOku mou ʻilo ko e taha eni e ngāue kovi ʻoku fai he tēvolo he kuonga fakaʻosi ko eni. Pea ko e poto e tēvolo, ē? Hangē pē ko e tala ko ē ʻa Sēnesi vahe hono 3, ē? Pea naʻe olo poto lahi hake ngata. Ko e poto ko ia, ʻoku ʻikai ko ha poto smart ia ke pehē ko e palōfesa pe ko e toketā, ʻikai. Ko e poto he kākā. ʻOku poto ʻaupito he tēvolo he kākā. Ko e taha ʻene feinga mahafu he ʻaho ni ki heʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ko ʻene feinga ke ʻoua naʻa tau ʻalu ki he lotu. Ko e feinga ke tau miss out ʻa e maʻuʻanga kelesi. Manatua ʻa Hepelū 10:25. Hepelū 10:25, ko hono fakanounou Hepelū 10:25, tuku e liʻaki lotu. Ko hono fakalea eni e veesi ʻa Hepelū 10:25 he paaki motuʻa ʻa Uesi. Pea ʻoua naʻa mou siʻaki hoʻomou faʻa fakataha hangē ʻoku mou anga ʻaki ʻe he niʻihi. Foʻi lea ko e anga ʻaki, ko e anga ko ia ko e habit. ʻUlungaanga. ʻOua ʻe siʻaki hoʻomou faʻa fakataha hangē ʻoku ʻulungaanga ʻaki he niʻihi. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, ʻoua ʻe liʻaki lotu, pea ʻoua ʻe ʻulungaanga ʻaki ʻa e liʻaki lotu. Ka mou tokanga ki he maʻuʻanga kelesi. ʻOku mou ʻilo ʻetau ʻalu ko ē ki he lotu, ko e koto tāpuaki, ko e koto fakakoloa. ʻIkai ke lave au pe ko e hā e siasi ʻoku ke kau ko ē ki ai. Ko e siasi ko ē ʻoku ou ʻalu ko ē ki ai, ʻoku ʻi ai e taimi, ko ʻete ʻalu ko ē ki he maʻuʻanga kelesi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e hiva, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e praise, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e worship, ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e lotu. Kae ope atu, ko e taimi ʻoku te fanongo ai ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e ʻōlita, ko e taimi fekumi, taimi ke feohi ai mo e kau Kalisitiane. Ko hono moʻoni, ko e taimi tāpuaki, ko e taimi kāfakafa. Ko e taimi ko ē ʻoku te liʻaki lotu ai, ʻoku te miss out ʻe kita ʻa e so many blessing. ʻOku ʻikai ke te feohi ai mo ha Kalisitiane, ʻoku te nofo pē kita ʻi ʻapi. Pea mahalo ʻoku te nofo ʻi ʻapi, mahalo ʻoku te mohe, pe ʻoku te sio TV, pe ko e hā te, pe ʻoku te ʻalu ki he paaka, ʻoku te ʻalu ki matātahi. ʻOku te miss, ʻikai ke te hiva, ʻikai ke te fakafetaʻi, ʻikai ke te lotu. Pea toe kovi taha, ʻikai ke te fanongo ki hano malangaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Manatua ʻa Loma 10:17, he ʻoku haʻu ʻetau tui mei heʻetau fanongo, pea ko ʻetau fanongo ki he hā, fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻE langa hoʻo tui, ʻe hiki ho loto he hā, hoʻo toutou fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau te ke fanongo ki ha taha ʻoku ne talanoa tēvolo, ē? ʻE ʻosi ange ʻoku tau ilifia tēvolo. He ko e meʻa ʻoku ke fanongo ko ē ki ai. Pea kapau te ke fanongo he talanoa fakalotolahi, hiki hake. ʻO, te ke lotolahi ai pē. Ko hono ʻuhinga ʻoku tau ʻalu ai ki he lotu ke hiki hake ʻetau. ʻOku ʻi ai e faʻa taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa ʻi ai e palopalema ʻi heʻetau pehē ko e mōliti Tūsite, ʻoku ʻi ai e palopalema ʻoku te feangai pea mo ia. Pea te tangi ki he ʻEiki, pea te lotu kole ki he ʻEiki ke tokoni mai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku tala atu he ʻOtua, ko e tali ko ē ko e palopalema naʻe ʻosi ʻoatu he Sāpate he malanga. Naʻe kei fē ʻaho Sāpate, pea ke talaange, ʻō, fakamolemole, naʻa ku liʻaki lotu au ia, ē? Sio ko e ʻuhinga ē, ko e ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau tokanga ki he maʻuʻanga kelesi. Vaheʻi hao taimi, ʻoku totonu ke ke make ʻe koe ʻa e decision, ē? ʻOku fai ʻe koe ʻa e niʻihi ʻoku pehē ni. Kapau pē ʻe ʻi ai haʻaku ʻatā ʻa e efiafi, te u lotu, pea kapau pē te u moʻua, pea ko hono moʻoni he ʻikai ke lava e lotu, ʻikai ke lava ha lau folofola. Kapau pē te u faingamālie he Sāpate, te u ʻalu ki he lotu, pea kapau pē te u moʻua ha meʻa, mahalo pē ʻikai ke u lava ki ai. Kapau ko hoʻo sīpinga moʻui ia, te u tala atu kiate koe he ʻikai pē te ke toe ʻatā koe. Manatuʻi ko e feinga ʻa e tēvolo, ʻoku fehiʻa e tēvolo ʻi hoʻo lotu. Te ne ʻai ʻe ia koe ke ke mohe. Ko hono ʻuhinga ʻoku hihiki hake pē hoʻo lotu. Haleluia, haleluia, hale, hale. Pea ke kamata leva hoʻo tāʻulu. Ko hono ʻuhinga he fehiʻa e tēvolo ke ke lotu. Ko hono ʻuhinga ʻoku ke lau Tohi Tapu ai, te ke lava foʻi veesi ʻe fiha hoʻo lau ha foʻi vahe, kuo kamata ko e ʻatunga e tā ho ʻulu, hoʻo fie mohe ai. ʻOku saiʻia e tēvolo ke lau ʻe koe newspaper, makasini, he meʻa kehe. ʻOua naʻa, ʻe feinga e tēvolo ke ʻoua naʻa ke ʻalu ki he lotu. Te ke sai pē ki he lotolotonga e ʻaho ko ē, ofi pē koe ki he taimi lotu, kuo ke ongoʻi ko ē ʻoku langa ho tuʻa, ongoʻi ko ē ʻoku ke puke, kuo ke tale, ʻoku fakamokosia. Ko e ʻai pē ia he tēvolo ke ʻoua naʻa ke ʻalu ki he lotu, ʻe fiu kumi ai ki ʻū hā e meʻalele. Ko e feinga pē ʻa e tēvolo ke ʻoua naʻa ke ʻalu. He kuo ʻosi ʻilo ʻe he tēvolo, kapau te ke ʻalu ki he lotu ko e koto tāpuaki. Ko ʻeku poini ʻoku mahuʻinga ke hanga set aside, vaheʻi haʻo taimi. Kapau ʻoku taimi e meʻa kotoa pē, ko e tala ia, tangata malanga, Koheleti 3 ʻuluaki. ʻOku taimi ʻa e meʻa kotoa, kuonga. Pea kapau ʻoku taimi kuo pau ke hanga set aside. Hangē pē ko e ngāue. Ko e set aside ko e taimi ngāue. Ko e ngāue ʻapongipongi, 6 ki he 6. Ko e pau ē. Maka pē he 5 ko e teuteu ko e ʻalu ki he ngāue. Sai, ʻoku ʻi ai e taimi. ʻI ai e taimi mohe. ʻI ai e taimi sio ʻakapulu. Ko e ʻi ai ko e taimi ʻoku te hanga leva set aside. ʻOku totonu ke ʻi ai ho taimi. Kapau ʻoku ʻi ai ho taimi mo e kau tama ko ē. ʻOku totonu ke ʻi ai ho taimi pea mo e ʻOtua. Mahuʻinga ke ʻi ai ho taimi ko e lotu. Bible study. Ko e prayer meeting. Ko e fakataha. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ha kau Kalisitiane ʻoku nau fully committed. Līʻoa kakato ki he ngaahi ʻaho. Kae tautautefito ki he faʻahitaʻu ʻoku tau ʻi ai. Te ke fakatokangaʻi pē ko e lotu. Kamata e fetōʻaki. ʻI ai e kalasi ni, mahalo ko e ʻosi ko e foʻi māhina, foʻi lotu ʻo taha pē Sāpate, misi Sāpate ʻe tolu. ʻA e fetōʻaki ʻi he ngaahi ʻuhinga ko eni heʻetau fekāmaki. ʻOku ou laveʻi pē femoʻuekina mo e ngaahi meʻa kehekehe. Ko ʻeku poini ʻo e pō ni, vaheʻi haʻo taimi mo e ʻOtua. Kapau ʻoku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē, ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai hotau taimi pea mo e ʻEiki. Taimi mahuʻinga ia ʻe kaungā Kalisitiane. Ko e taimi ia ke fai e lotu. Naʻa ku ʻosi fakamatalaʻi kiate kimoutolu e lotu, ko ʻetau talanoa ki he ʻOtua, ko ʻetau lilingi, ko ʻetau vahevahe ngaahi fiemaʻu, ngaahi palopalema. ʻOku ou tui ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai ʻene fiemaʻu. ʻOku ou tui ko e tokotaha kotoa pē ʻoku ne fiemaʻu lotu. ʻOku angeange hoʻo fiemaʻu lotu, he ʻoku fiemaʻu lotu. Pea ko e lahi moʻoni e kakai ʻoku nau inbox mai, ko e kole lotu, kole mai ke Kalofiama, manatu mai, mai he lotu. ʻOku ʻi ai e ngaahi fiemaʻu vivili mahaki fakasino, palopalema fakafāmili, fiemaʻu paʻanga, ngāue, pepa nofo fonua. ʻOku angeange hoʻo fiemaʻu mai he fiemaʻu atu. Ka ʻi ai ha fiemaʻu vivili, ko e fiemaʻu lotu. Ko e lotu ia, ko ʻetau haʻu ʻo talanoa ki he ʻOtua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau lau ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e founga ia ʻoku lea atu e ʻOtua kiate koe. ʻI he taimi ko ia. Ko e ʻuhinga ko ē pehē ke te hanga vaheʻi hato taimi. Ko hoto taimi ke lotu, ke te huhua ki he ʻOtua hoto faingataʻaʻia. ʻOku ʻi ai mo hoto taimi ke te lau folofola, ʻi he foʻi taimi ko ia. Ko e folofola ʻoku lea atu e ʻEiki kiate koe. ʻOku ne tala atu kiate koe e tali. ʻOku ne fakalotolahiʻi koe ʻi heʻene folofola. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia ʻe kaungā Kalisitiane. ʻOku ʻi ai e taimi ʻo e meʻa kotoa pē. ʻOku mālie au e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe Hōsea vahe 10 veesi 12. Pea ʻoku ʻasi e kupuʻi lea ʻi loto he veesi 12 pehē. He ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Kae ʻoua leva kuo ne hoko mai pea ne fakaʻuha mai e māʻoniʻoni. Wow! Ko e taimi pea ko e kuonga eni ke tau kumi ai kia Sihova. Haleluia! ʻIo, ko e faʻahitaʻu Kilisimasi, ko e femoʻuekina, ka ʻoku ou kole kiate koe, ko e taimi eni, ko e faʻahitaʻu eni, ko e kuonga eni. Tau kumi fakamātoato ki he fofonga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻI he lotu, ʻi he ʻaukai, vaheʻi haʻo taimi pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Set aside, hanga vaheʻi haʻo taimi. Tekeʻi ki he tafaʻaki ki he foʻi taimi ē. Kaungā Kalisitiane, ko e taimi mahuʻinga ia. ʻOku taku he kau faʻu hisitōlia, ko e faʻē ko ē ʻa Sione mo Sālesi Uēsilē, ko e fefine ko Susana. Naʻa ne vaheʻi e foʻi houa ʻe taha ʻi he ʻaho ke lotu ai maʻa ʻene fānau. Pehē he kau faʻu Tohi Tapu mo e kau faʻu hisitōlia, ko e pehē ko e taimi 1 hoʻatā ki he 2. Fefine femoʻuekina eni. Ko ʻene ngāue pē he ʻaho, ko ʻene sio pē ki he uasi, pato e taha, tuku ʻene ngāue, hū ki loto ke lotu. Lotu maʻa ʻene fuʻu fānau. Pea ko e pehē ko ē he kau faʻu hisitōlia, hanga leva he ʻOtua ʻo raise hake ʻa Sione pea mo Sālesi Uēsilē. Kamata e Siasi Metotisi mo e ngaahi faʻu hiva ʻi he himi. Hangē ha ongo fuʻu niu hama tutu naʻa fanā fotu e hisitōlia. Pea ko e lau ko ē he kau faʻu hisitōlia, ke mau ofo mautolu. He ko e fānau tama ʻa e fefine, naʻa ne set aside e foʻi taimi ke lotu ai maʻa ʻene fānau. Ko ʻeku kole pē au kiate koe, hanga muʻa ʻo vaheʻi haʻo taimi, lotu maʻa hoʻo fānau, lotu maʻa hoʻo mali, lotu maʻa hoʻo ngāue, lotu maʻa e pisinisi. Vaheʻi haʻo taimi. ʻOua ʻe tuku ia ke pehē, kapau pē te u toki ʻatā, ko hono moʻoni heʻikai pē te ke toe ʻatā koe. ʻE hanga he tēvolo ia ʻo fakafonufonu hoʻo schedule, ke ʻoua pē naʻa ke toe ʻatā, he fehiʻa foki ke ke lotu. Ka ke hanga muʻa ʻo set aside, 12 ʻapō, ko e lotu. Ko e 5 ʻahengihengi, ko e lotu. Make a decision, pea ke fully committed. Tala atu ʻe hoko ko e tāpuaki. ʻOku kuonga, kuonga e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻi ai e taimi, ʻoku ʻi ai e faʻahitaʻu. Pea kapau te u ʻai ʻeku lau ʻaʻaku, ko e taimi eni ke tau kumi ai ki he ʻOtua. Kapau ʻe ʻai ʻeku lau ʻaʻaku, ko e kuonga eni ke tau kumi tōtōaki ai ki he ʻEiki. Kapau ʻe ʻai ʻeku lau, ko e faʻahitaʻu eni ʻo e Kilisimasi, ko e faʻahitaʻu eni ke tau kumi loloto, fiemaʻu ke tau dig deep. Ko ʻete ʻeke atu ko ē ki he fānau, ko e hā e Kilisimasi? Mālie moʻoni ʻenau fakamatala, ē? Pea ke nene vai. Ko e foʻi pula, ko e sū foʻou, ko e pasikala, pea ko hono ʻuhinga ʻoku tuʻumālie ai e ngaahi kautaha pisinisi ʻi he foʻi faʻahitaʻu ko eni, ē. Nau make money kinautolu ia. He kuo ʻosi hē e toʻutangata ia mei he meʻa moʻoni ʻo e Kilisimasi. Ko e Kilisimasi, ko e tangata ko Sīsū Kalaisi. Fakamolemole, ʻoua naʻa ke maʻu hala. Lelei, meʻa lelei pē. Kumi e vala e fānau, meʻa vaʻinga ke nau enjoy. He ko e konga, ko e taha pē e ngaahi nāunau e Kilisimasi. Ka ʻoku ʻikai ko e momona ia e Kilisimasi. Ko e poini ke ʻoua naʻa maʻu hala. Naʻa ʻikai ke ʻoatu haʻo vala foʻou ʻi ho mali, pea ke fakafulofula, pea ke ʻita, pea ke talamai Kilisimasi kovi. No, no, no. Vala foʻou, pe vala motuʻa, kiki pe haka hamu, sū pe ko e hā pē ha meʻa. Hallelujah. Sipi pe taʻesipi, ke still praise the Lord. He ko e ʻelito mo e momona e Kilisimasi, ko e tangata mo Sīsū. Pea kapau ko Sīsū, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau set aside haʻatau taimi pea mo e ʻEiki. ʻOku faʻahitaʻu ʻa e meʻa kotoa pē. Faʻahitaʻu pē, faʻahitaʻu. Māhina ʻe tolu, faʻahitaʻu. Momoko, māfana, failau, fakatōlau, ʻosi. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku tau fou ai he moʻui, ko e faʻahitaʻu pē. Ke tau tuʻu pē ai. Ko e faʻahitaʻu momoko ʻoku taku he tokolahi, ko e taimi faingataʻa, ē, ko e taimi palopalema ia. Ke anga fatongia he moʻui, ē. ʻI ai siʻa meʻa ʻoku fou ai, ko e faʻahitaʻu. Hei, ka ke loto lahi koe, heʻikai te ke momoko ai pē koe, heʻikai ke ha meʻa, ko e winter pē mei Sānuali ʻo tau ki Tīsema. Māhina pē ʻe tolu kuo ʻosi. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai, ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e ngaahi palopalema ʻoku tau fou ai, ko e faʻahitaʻu pē. Ko e lave pē au, ko hono moʻoni, hangē ko ē tau ʻunu mai te ki he summer? Ko e ʻutaloa fakalaumālie, ko e summer ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ko e taimi fiefia, taimi ikuna. Ka ko hono moʻoni, ko e ʻaho ni ia, mahalo ia ʻoku tau fiefia, mahalo ko e taimi ni ʻoku ke siʻi tangi, ko e meʻa ʻoku ke fou ai. Ko e ʻuhinga ko ē ki he season, ki he faʻahitaʻu. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai he taimi ni, ko e faʻahitaʻu. Ka ke loto lahi, he ko e faʻahitaʻu ʻoku māhina pē ʻe tolu. Heʻikai te ke momoko ai pē koe, pe te ke failau, pe te ke fakatōlau, pe te ke ʻafu pē momo. Neongo ʻoku vela e summer. Ka ʻoku sai pē kuo mei ʻosi. Kuo mei ʻosi ʻa e ʻafu, kuo haʻu ke momoko. Pea neongo ʻoku fuʻu momoko, ē, momoko loto lōfā e vala. Ka ʻoku sai pē, heʻikai ke momoko pehē ai pē ʻosi. Heʻikai te ke tangi ai pē, tangi ai pē, palopalema. ʻIkai, hei, ko e faʻahitaʻu. Loto lahi, loto toʻa. Kuo mei ʻosi e faʻahitaʻu. Mamahi pē ko e faingataʻaʻia. Faʻahitaʻu pē ʻa e meʻa kotoa. Faʻahitaʻu, ʻoku kuonga, ʻoku taimi ʻa e meʻa kotoa. Pau te u ʻai ʻeku lau ko e taimi eni e kumi fakamātoato ki he ʻOtua. Ko e taimi eni e lotu moʻoni, ko e taimi e tukupā pea mo e fakapapau. Ko e taimi e laka ki muʻa, taimi e holi, e fiekaia. ʻOku ʻi ai e kuonga e meʻa kotoa pē. Pea pehē leva ʻe Solomone, mālie moʻoni ko ʻene fakamatala. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi, ʻoku ʻi ai e ʻaho ke mate. Ko e ʻaho ke fanauʻi ko e kamata ia. Ko e ʻaho ke mate ko e ʻosi ia. ʻOku ʻilo ʻa e maka ko ē ʻi faʻitoka, ko e sunrise, pea mo e sunset. Ko e sunrise ko e ʻaho ko ē hoʻo fanauʻi, ko e sunset ko e tō ko ē e laʻā, ko hono ʻuhinga, ko e ke mate ai. ʻAho ke kamata, ʻaho ke mate, ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke ke mate ai. ʻOku ʻi ai hoʻo kamataʻanga, ʻoku ʻi ai leva hoʻo ikuʻanga. Pehē ʻe he tokolahi, ʻoku ua e ʻaho mahuʻinga taha, ko e lau ia ʻa Solomone, ʻaho ke ke fanauʻi ai, mo e ʻaho ke ke mate. Pehē ʻe he niʻihi ʻoku tolu, ko e ʻaho mali. Fakafetaʻi ki, mahalo pehē ʻe he tokolahi, mahalo toe lahi ange, ʻaho fā, ko e ʻaho naʻa ke ʻosi ai mei he ako, naʻe maʻu ho mataʻitohi, pe ko e hā. It doesn't matter. Ko e foʻi ʻaho mahuʻinga ʻoku talamai ʻe Solomone, ko e ʻaho hoʻo fanauʻi, mo e ʻaho hoʻo mate. ʻA ia ko e ʻaho hoʻo kamata, pea mo e ʻaho ko hoʻo ʻosi pea mei he moʻui ni. ʻI loto ʻi ai, ʻoku toki ʻi ai e mali ko e kamata e siasi ministry, ko e ʻosi hoʻo ako, ko e hā fua e ngaahi success ʻoku tau ʻi ai ʻi he fonongaʻanga. ʻOku toki ʻi loto he foʻi vahaʻa ko ia. Ka ko e ʻaho mahuʻinga, ko e ʻaho ko ē hoʻo fanauʻi, pea mo e ʻaho ko ē ʻoku ke mate ai. Kiʻi tokanga ange ki he ongo kiʻi foʻi ʻaho mahuʻinga ko eni. Fanauʻi mai koe, tō mai ki māmani ʻi he ʻOtua. Ko e tō mai ki māmani ʻoku ke moʻui, ʻoku ke mānava. Ko e mānava. Ko e lea ko ē ki he spirit, ko e mānava, ko e ruah. ʻA ia ko e mānava. ʻA ia, pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, ʻoku ke tō mai pē ʻo kamata he ʻOtua. Tō mai pē ʻo tangi, mānava, ma fai longa ʻoku ke moʻui, ʻoku ke tangi. Ko hoʻo mate, ʻoku ʻuhinga ia ko hoʻo foʻi mānava fakaʻosi. Ko e tō mai koe ʻoku ke moʻui, mānava ʻuluaki. Ko e kimuʻa ko ē ke ke mate, mānava fakaʻosi. Ko ʻeku fakatonulea ʻaʻaku naʻa ke kamata mo e ʻOtua, pea te ke toe fakaʻosi pea mo e ʻOtua. ʻAho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke mate, taʻofi pē ai. Ko e foʻi vahaʻa ko ē ʻaho hoʻo fanauʻi ki he ʻaho hoʻo mate, ʻoku ke fai ai hoʻo fili, fononga, ʻoku ke ʻi Tonga, ʻi Vavaʻu, Haʻapai, Nuʻusila, ʻAositelēlia, ʻAmelika, ʻoku ke fē feituʻu ke ʻalu holo ai. Fai ai pē hoʻo fili mo e faʻahinga fakakaukau. Kau kiʻi fakamanatu atu kiate koe. Ko hoʻo foʻi mānava fakaʻosi. Ko hoʻo foʻi breathe out fakaʻosi ka ke ʻosi. Te ke toe haʻu pē ʻo fehangahangai pea mo e ʻOtua. Meʻapango ia, ko e hē ʻa e tangata, tuli ʻa e mālie ʻo e māmani ko eni. Kae ʻikai ke ne teitei ʻilo, ʻe toe foki mai pē ʻo feisi pea mo e ʻOtua. Tama ko ē naʻe mānava ʻuluaki ʻaki, ʻe toe haʻu pē ʻo feisi pea mo ia he foʻi mānava fakaʻosi. Heʻikai lava ke ke hola, ko e lea ʻa e kau pālangi, you can run, but you can't hide from God. Sai, ko e poini ʻoku pehē ni, mahuʻinga ke ke tokanga ki hoʻo foʻi ʻaho ko eni. ʻAho hoʻo fanauʻi, ʻaho ko ē te ke mate ai. Kuo ke ʻosi ʻilo ʻe koe ho ʻaho hoʻo fanauʻi, ho date of birth. ʻIlo lelei pea ke maʻuloto. Ko e ʻaho ko ē te ke mate ai, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ʻe koe. Mahalo pē te ke mate ʻaū, mahalo pē te ke mate uike kahaʻu. ʻOku ʻikai ke ʻilo ko e ʻaho te ke mate. Ko e meʻa pē ʻoku ke ʻilo, te ke mate. Ko e ʻaho, ʻikai ke ke ʻilo koe ki ai. Taimi, mo e faʻahinga kalasi mate ko ē te ke mate ai. Mate fakafokifā, mate suka, mate kanisā, mate melemo, mate ʻekisiteni, ʻikai ke ke teitei misi koe. Faʻahinga kalasi mate te ke mate ai, pea mo e ʻaho ko ē te ke mate ai. Meʻa pē ʻoku ke ʻilo koe, te ke mate. Pea kapau leva ʻoku ke ʻilo te ke mate, ha faʻahinga taimi pē ʻe hoko, ʻoku mahuʻinga leva hoʻo mateuteu. Mo e kalasi ko ē faʻa maʻu ko ē ko e ʻova, ʻo fakahū ko ē pilīsone ʻo tali ko ē ke ʻalu ko ē ki Tonga, ē? Ko ʻenau nofo ʻova. Talamai ʻe he kautaha kiate au, ko e faʻahinga nofo ko ia, ʻoku te nofo mateuteu pē he taimi kātoa. Ko e tuai pē ʻa e ʻalu ko ē ki Tonga, ko e ʻuhinga ʻoku fonu e vaka, ē, ko e check atu pē ʻoku fonu e vaka. Ko ʻene ava pē ʻa e ʻAi Nuʻusila ʻalu ko e ʻalu ia. Pea talamai ko ʻemau tākoto ko ē pilīsone, ko ʻemau tākoto maʻu, ʻosi maʻu pē heni pēki, mo e meʻa ko e tākoto pē, ko e fakaongoongo pē, ko ʻene ui mai pē hoto hingoa, ko e vaka ko e ʻalu ia. ʻOsi tokoto maʻu, ʻikai ke mahino pe te ʻalu ʻapongipongi, pe te ʻalu he uike kahaʻu, ko e tākoto maʻu pē. Tipeni pē, ka ʻi ai ha sea ʻoku ʻatā. Pea kapau ʻe fonu e sea, fonu e sea. Ē, ko ʻene ava pē sea ko e ʻalu ia. Pea pehē tofu pē kāinga. Ko e mate ia ko e pau. ʻOku fiemaʻu ke tau tākoto, lue ki he ngāue, feituʻu pē ʻoku ʻi ai, fiemaʻu ke mateuteu. Ē. Ko ʻetau kei tolonga pē tautolu, mahalo pē ʻoku kei fonu ʻa e sea e vakapuna. Ē, ko ʻene ava pē sea, ko e ui mai ko ʻetau ʻalu, kuo tau ʻosi maʻu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito. ʻAho hoʻo fanauʻi, ʻaho ko ē ke ke mate ai. Sio, mahuʻinga ko ē ki haʻatau taimi. Ē, hanga ʻo vaheʻi haʻo taimi, he ko e kuonga pē meʻa kotoa. ʻAho ke fanauʻi. Pea ko e taimi leva ke ke mateuteu, ki he ʻaho te ke mate ai. Pea pau foki ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku kei hina pē ʻulu ia, ʻoku teʻeki pē ke ne ʻilo ʻe mate. Ē, 70 atu e tokolahi ʻoku kei fai pē ketu ia ki he papu mo e naitikalapū, kei fai pē fakapā ʻi pusoʻatā ia. Ke ola, ē? Fakasakesake tulia e mālie e māmani ko eni. ʻOsi hina e ʻulu, 75 atu e tokolahi, ketu atu, ē, fāngailupe atu ki he 80 ʻoku kei fai pē ʻa e fakasakesake. ʻAho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke mate. Kuo ʻosi tohiʻi ia he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ke ke tokanga ki ai. Naʻa tau hanga he faʻahitaʻu e Kilisimasi. Ē, ko e fetukutuku mei taimi ki ʻitāniti, ko ʻene ʻatunga ʻana, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e toloi. Naʻa mo ʻeku talanoa atu ko eni, ko e fetukutuku mei taimi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke mate. Ko e ʻaho ni ʻoku ou tui ko e taimi eni ke tau fanauʻi, fanau, born. Fanauʻi ha vīsone. Fanauʻi mai ha foʻi laumālie, fakaului laumālie. Fanauʻi mai ha ministry. Fanauʻi mai ha siasi. He kapau he ʻikai ke tau fanauʻi, kae lahilahi ʻa e mate. Ko e meʻa leva hoko ia, ʻe ʻosi e kiʻi meʻa ko ē naʻe fanauʻi. Ē, tau pehē kapau ko e siasi ʻoku nimanoa. Pea ʻikai ke toe fanauʻi mai ha toe, ko e ʻuhinga ki he church planting, ko e kiʻi fakatātā. Pea ʻikai ke toe fanauʻi, kae mate siasi ʻe tolu, ʻo fā fitu leva. So, ʻalu pē taimi. Ko e meʻa ʻoku mālie he fanau pē ʻa māmani, ka ko hono moʻoni, hangē ko e lau. Ko e falemahaki, ʻoku fanau mai ē, ko Papatoetoe, ʻoku tanu atu ē. Tanu e kau tama tanu, kae laku mai ē. ʻOku fiemaʻu ke tau born mai ha meʻa. Fanauʻi mai ha vīsone. Ko e fakaʻosiʻosi e 2016, ʻoku ʻi ai ha vīsone ministry. Ko e hā e meʻa ʻoku fanauʻi mai. ʻOku ʻi ai ha foʻi laumālie kuo fanauʻi mai puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻI heʻetau winning soul. ʻOku fiemaʻu ke tau fanau mai. ʻOku mālie foki e lotu, ko e siasi, ko e siasi naʻe toko 14, fēfē siasi, mau toko 10, mate atu e toko fā. Kapau he ʻikai ke tau fanau, kae lahilahi ʻa e mate, ko e mate, ko e mate, ko e pau, ʻe pau ia. Ko e mate, ko e pau, ʻe pau. ʻOsi ange, ʻosi kotoa e kāinga he mate, ʻoku ʻi ai ha taha te fanau. Born mai ha meʻa, fanauʻi mai. Fanauʻi mai ha vīsone, tuku mai ha koloa. Ko e fanauʻi ko e tekeʻi mai ʻa e tama ʻi ho manava. He, fanauʻi mai ha faʻahinga koloa, fanauʻi mai ha meʻa ki he toʻu tangata ko eni. Haleluia. ʻAho ke fanau. Mo e ʻaho ke mate. Ko e tui ʻa e motuʻa ni, ko e ʻaho ni, ko e ʻaho eni ke tau fanau. Fanauʻi mai ha meʻa foʻou, ha vīsone, misi, dream, ka ha faʻahinga meʻa. Kamata ha ngāue, fokotuʻu e siasi, fakaului laumālie, ʻaho eni, ʻikai ko e ʻaho eni ʻe mate. ʻIkai ko e ʻaho eni ʻe mate. Mate siasi, mate vīsone, mate ʻa e misi, mate, ʻoku ʻikai ko e ʻaho eni ʻe mate, ko e ʻaho eni ʻe moʻui. Fanauʻi mai ha meʻa. Fonua ke siasi, born mai ha, fanauʻi mai, release mai ha meʻa, ʻa e koloa ʻiate koe. Veesi hono ua, talamai leva ʻe Solomone, ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe toʻo. Wow. ʻAho ke tō, ʻaho ke tau hanga plant. ʻOku tau ʻi he faʻahitaʻu ʻo e Kilisimasi, ko e taimi lelei ia ke tau tō taʻu. Tau tō ha faʻahinga meʻa. Haleluia. He ko e meʻa ko ē te tau tō, ko ia pē te tau utu. Sio ki he foʻi fakamatala veesi hono ua. Ko e ʻaho eni ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa naʻe tō. Wow. You shall reap whatever you sow. Tō manioke, taʻaki manioke. Tō talo, taʻaki talo. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko e tō manioke ke taʻaki talo. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko e tō talo ke taʻaki kumala. Mahalo ko ha kumala ia. Taha ko ena homou kaungāʻapi ʻuta, te ke lele koe ai. Tau tō. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku tō, ko ia te tau utu. Haleluia. Tō e ʻofa, ka ke utu ʻa e ʻofa. Tō he fai meesi, ka ke utu he fai meesi. Tō he fakamolemole ʻe utu. Tō he angatonu ʻe utu. ʻOku ʻi ai e ngaahi koloa lelei ʻoku fiemaʻu ke tau tō. Faʻahitaʻu Kilisimasi, tau fononga atu ki he 2016. ʻOku ou kole, tau tō muʻa e tengaʻi ʻakau lelei. ʻI he ʻaho tau mate ai mei he moʻui ni, ʻalu hake ʻetau fānau ʻo kai melie ʻi he tōtenga naʻa tau fai. Tō tau ʻa Saula, Sonatane, he moʻunga ko Kilipoa. Ko e foha ʻo Sonatane ko e tangata ko Mefiposeti. Hola, toitoi, ʻi he fale ʻo Makili, he feituʻu ko Lotipale, hopo hake ʻa Tēvita. Ko e ʻulungaanga fakafonua, kapau naʻe vākovi e tuʻi kimuʻa mo e tuʻi hoko, ko ʻene hopo hake pē tuʻi foʻou, ko ʻene ʻuluaki ʻāsenita, ko ʻene fufulu kotoa e fāmili e tuʻi motuʻa. Pea naʻe ʻikai ke ʻufikaua ia e feinga ʻa Saula ke tāmateʻi ʻa Tēvita. Pea ko e tō tau ʻa Saula, Sonatane, ʻi he funga moʻunga Kilipoa, hopo hake ʻa Tēvita. Pea ko e ʻilo pē ko ē ʻe Mefiposeti, ko e foha ʻo Sonatane, ʻoku hopo hake ʻa Tēvita, hola toitoi he fale ʻo Makili ʻi Lotipale. 2 Samiuela vahe 9 eni ʻoku ou talanoa atu ai. Hopo hake ʻa Tēvita ki he taloni, pea ko e fuofua ʻāsenita ʻa Tēvita, ʻoku ʻikai ko e ʻāsenita ʻo e tāmate, pea ko e ʻāsenita ʻo e fakamoʻui. Kei toe ha taha he fale ʻo Saula ke fakahā ki ai e ʻofa fakaʻotua, ko ia ko Sonatane. Maʻu mai ʻa Mefiposeti, pea taki mai kuo heke tamasiʻi. Pehē pē ʻe Mefiposeti ko hono ʻaho mate ia, ʻe pulu ai pē pea ʻāpō ai pē ia. Siʻi toho mai ʻa Mefiposeti ki he ʻao ʻo e tuʻi. ʻAfio atu ʻa e tuʻi. Pea pehē atu ʻa Tēvita, Mefiposeti koe? Tali mai Mefiposeti, ʻIo, ʻe hoʻo ʻAfio, Mefiposeti au. Ne motu fakataha pē ʻa Tēvita, ko e ʻaho ni te ke nofo he palasi. Te ke kai fakataha mo ʻeku fānau he tēpile. Pea te ke nofo heni hangē pē ko e taha ʻo ʻeku fānau. Wow. Te ke ʻeke mai kiate au, hā e ʻuhinga naʻe maʻu ai ʻe Mefiposeti ʻa e monū? Ko e tamai ʻa Mefiposeti ko Sonatane. Naʻe best friend ia mo Tēvita. Ko hono fakalea ko ē he lea fakapapālangi, tatau mo e lea faka-Hepelū. Naʻe knit together ʻa e spirit ʻo Tēvita mo e spirit ʻo Sonatane. Knit together. Wow. Fai heʻene tamai ʻa e foʻi tukupā mo e foʻi fakapapau ke kovinānite fakataha mo Tēvita. ʻAlu hake hono foha heke ko Mefiposeti, ʻo kai he melie ʻo e tāpuaki e meʻa naʻe fai heʻene tamai. Sio ko hono mahuʻinga e ngaahi tamai, ke tau tō ha tengaʻi ʻakau lelei. ʻAho te ke mate ʻo ke ʻalu, ʻalu hake ʻetau fānau mo e fānau ʻetau fānau ʻo inu ʻi he melie, ʻi he kovinānite ia ʻa e tamai. Mate ʻa Sonatane ʻo ʻalu, kae kai melie ʻa Mefiposeti. ʻE te tau kai melie he ʻaho ni, koeʻuhi ko ʻetau tamai. Koeʻuhi ko ʻetau tamai, naʻa ne fai ia e laka, naʻa ne fai e fakapapau. ʻAlu hake e fānau he ʻaho ni ʻo kai melie. ʻAkilotoa, Penihatati, puleʻanga Siuta, lolotonga tuʻi e tangata ko Hesekaia. Mate he manavahē, tete ko Hesekaia. He ʻoku lea ʻaki e taimi ʻoku ʻakilotoa ai e puleʻanga Sīlia ʻo e tangata ko Penihatati. ʻAuha ko e pau ia. Tala atu pē ʻoku ʻakilotoa. Fakaʻofa moʻoni e tangi ʻa Hesekaia. Pea tala ʻe he ʻOtua ki he palōfita ke ʻalu ʻo talaange kia Hesekaia. Hesekaia, ʻoua naʻa ke teitei mamahi, ʻoua naʻa ke teitei ilifia. Te u maluʻi e kolo ni. Pea ko e foʻi lea eni ʻoku ou faʻa ʻoange ke pineʻi ho ʻatamai he ʻaho ni, heʻetau fakaʻosi ʻetau ako Tohi Tapu. Talaange ʻe he ʻOtua, Hesekaia, te u maluʻi e kolo ni, koeʻuhi ko ʻeku manatu ki hoʻo tamai ko Tēvita. Oh, amen. Heʻikai te u maluʻi e kolo ni koeʻuhi ko koe Hesekaia. Ka te u maluʻi e kolo ni mei he nima ʻo Penihatati, koeʻuhi pē ʻoku ou kei manatu ki hoʻo tamai ko Tēvita. ʻI ai e ngaahi taimi ʻe taha ʻoku tau faʻa kai e melie he ʻaho ni. Ko e fānau kitautolu. Mahalo pē kuo mate ʻetau ngaahi tamai ʻo toka mei faʻitoka. ʻI ai e taimi ʻe taha, ko e melie ʻoku tau ʻinasi ai he ʻaho ni, ko e manatu e ʻOtua ki hoʻo tamai. Feilaulau, faʻahinga līʻoa, pe naʻe fēfē ako, pe naʻe anga fēfē lotu ʻaneafi. Te u maluʻi e kolo ni, ko ʻeku manatu ki hoʻo tamai. Ko e ʻaho eni ke tau tō, pea te tau utu e meʻa ʻoku tau tō. Tau tō muʻa ha tengaʻi ʻakau lelei, pea ʻaho ʻoku tau ʻosi ai pea mei he moʻui ni fononga ki ʻitāniti, ʻalu hake ʻetau fānau, pea mo e fānau ʻetau fānau, ʻo toli he fuʻu mango naʻa ke tō. He ko e ʻaho ni, ko e ʻaho e tō ʻa e meʻa, tau kai e melie ʻo e tāpuaki ʻa e meʻa naʻa tau tō. Tau tō muʻa ha tengaʻi ʻakau lelei, fāmili, pea pehē foki ki he siasi. Ko e taimi eni, ko e kuonga eni, ko e faʻahitaʻu eni ke tau kumi ai ki he ʻEiki. Vaheʻi muʻa ha taimi, ko e taimi pea mo e ʻOtua ʻi he lotu, ʻi he lau folofola, ʻi he ʻaukai. Tokanga ki he maʻuʻanga kelesi, ʻoua naʻa ke misi. Ko e taimi fakakoloa, ko e taimi ʻoku ne hiki hake ho loto ki ʻolunga. Neongo ʻetau femoʻuekina, but set aside your time. Time with God. Ko e taimi lelei taha ia, ko e taimi pea mo e ʻEiki. Ke tau lotu. Tamai, tāpuekina muʻa ʻe ʻOtua e tokotaha kotoa pē ʻaho ko eni. ʻIo, ko eni e taimi, ko eni e kuonga mo e faʻahitaʻu ke mau kumi ai ki he ʻAfiona. Tāpuekina muʻa ʻe ʻOtua, pea mau vaheʻi ai pē homau taimi pea mo koe. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.